Makawa kama dawa hayawi huwa twatebanga rero tetukura kwanira prophets, providers, protectors of the family, the fathers. Somo nchumuri karibu sana bana naenda sentundi igayege ikaro ndenginga director ne murekiranga se nda totebiri taria so kwana ili tukiriga ria rero. Yes, Ogetende TV. Somerida ni Jacob Matara. Nelewa Pascal Rafiki, Nyono Mwenyelubo. Yeah, I think that is it as introduction. Biamona sana Jack Matara tima egerawe kaseli konda ako musuku lakini egerare studio ako tera igara wakire gase mambo mbaya matreni matengane nature ya security the security o se discipline team ya security na wabari go inera bona askari ni rafiki ya matera haya mange munya maite karibu sana and it's a pleasure having you amemento Jack Matara Biamono deno yes no tram thank you very much next thank you very much Nchenkoroku Johnson Juma Oseko, aka AM's Kenyan Chigiri, the Africa's finest. I'm an event host, an event planner, and I'm also the champion for male rights and the founder of Brotherhood Movement. MC Kenyan Chigiri asibari bamuinyorete all along. By the way, igongo yake kubanga kutuwa sometenera na anda kawera bell ringa kerona maeta aliterio primary boigo ni garenge MC county government ya Kisii timanyetie kitinde komo boli kiandru kwa siasa timezo saje takarwe kere regime ya chinjiti but it's a pleasure having you Chigiri next mwaka ngambia mono eteme TV na nje asamaria tanko kuna phone ukati weekend na nje ni mwanangu kwa hapo bote kama ngere kwa stage ya Kismat Mega ili ka bwana na Quickmart na twali kwa sana kwa menu ya tole mbeko bambo mbako mwezi biamono sana bikeri ero ya mtu tigatu chakira sense mega yoko boko kwane gukulyo Nito mwanya getinge na baponi ngo bireruya ya muri tuko ya baraka yani abasacha bali bakutata akazi de Maria tana into moshimi wa Lucas sasa rero nandi gondo moseme mebyo mbali na abantu bakogendera bali bakwenyana batekwenyara ande gonde CEO ya foundation wa Lucas Foundation kwa lega Kenya ngono isi na kwa iwe kabla intwe bakoma hiyo thank you very much bwana Lucas nimekukawia sana ntobwate omo wako monene bona situensiga ase building unangole and then our reception ingia sana kwa se aba shabi abange baba balia sometuma kaito de Yamono Maria Denis Elitariane Zaburo Mugambi Obinda Nona tuko kunyira asiwa na vile sikali ni Afrika ora ega nondeka ndo muri ndo moturi ni jombe de jingoko okay ne kanisa nende ngutiro no nguti kanisa wa biamono inje no umuraka wika ndo umuraka wika yimine tinga efara your father omwaka tika utarabika liko volinga understanding yao ye miake yewe ikire paka kwa retire ile tukeliga how special lite kocha sole Father's Day litukeli na bolile litukoli nane ocha se tole litubuna bayibuli ekiagera ne litukoli otoinyoria egasi yitu
na waiburi ase twachakirete ase twaikire naende ase togochi Yes. bono rituko erincha ase rero oria mbere rituko riria mono ekero nanyora abana ase bakari bagwakisi bagotenga faya rituko riria ria bagakabeka Yes. nagoka sana naende nabo okonyora omwana ogoteba ng'a ase eng'encho ria rituko riao akandagira akonye kobeka mono bono orora ng'a riabeire special ekiagera kari matuko onsi okonyora akandagira ako okonyora endagera engaki ya special day Yes. Ndeje Father's Day. So I'm a proud father. You are a proud father. Bueno sana. Thank you very much. Tujira kimbegrete suti ngo hata. Maroli naenda korolekana buya sana. Korolekana buya. Bia mono sana. Bia mono. MC Kenyanchigiri. Yes. I ne founder ya Brotherhood Organization na ndine champion yore ya Versace narolira samangana mental illness ko champion yobo ene na kireke mugirige tungetio musachi. What is so special about this day? Mbuya muno sana my brother asiri swali ligia litukerie riri ngencho mono ase ngencho nento twenyoiru moisi kubwate amatuka maega tubwate amatuka mange sana abangana bago chengera tubwate International Women's Day Yes. tubwate Mother's Day, Day of the Girl. You see? So litukerie riri ngencho mono ase ngencho ligo twenyoringa intumbarabi asenka. Yes. Na ndi bune bai bego teba nintu mutubwenka. So ego to mo komo sana ka to kumanyanga ensengima. Ngo celebrate ere okoba moyo. Okobo ko mugaka. Tali umwaka bweka. Omwibuli isa muntu. So na nche ngwe proud sana kobo mwibuli singencho nonyendo moke na nche no mwibulinde. I have 4 boys abana abanene. So kerenko inyoru nga na korega singia na beko bomugoko monene kando nekyo muno mwaka kwandega iga kero kunyuri kunga no regento gete ngo chenchi orumaite kero kunyuri kunga no musachi kero kunyuri kunga ntata omwabo nyarebe Yes. nabo guchaka no ne bintu mbire no style yokwebo yumaite guchaka kwebeka buyake gwatebanga kaikere ne litukuria itu wikange bukabuki yani litukuria itu wikange ande kinyonzi ngakelu torochi so kero kunyuri kunga naye no nyoire omugoko n'urugo chime yao Yes. umuchengo n'urugo chime yao naboko kokana yenga at least abantu mumetenga onye tali umugaka Yes. onye tali umwibuli the father kanga ngate koletiki kange ngate so na inumba kire bya muno sana ketemba so gutunyura Yes. mwabere moko leta bana siasa muno na intero tiga turagosori yake yonga ki Yes. mugoko kitoko igwa unabagaka. Very good. Thank you. You African finest Kenyanchigiri. Aria sense mo ye screen namba yesi minero kubwate liboli tate kubuli aba tata babaraiga lika kubwate comments lika tulikere tosegete nento abasacha abakungwa ndonsi asemole abangina asemole na inu mwarato togi mo kumanyanga kira litukonere umanye tabangina by the way na leo tukuliria Valentine Day bandi yonchorete likabeli aba bamate Mama tenga neli hapo. My brother from another mother, Jack Matara. Happy Father's Day. Ngikiri special go cha sori gore ri tukeri. Kwanza siku wako kwa Jacob. Je. Ke. Jacob fulia. Jack. Thank you. Thank you, Jacob. Yes. Yes. Mbe anchite una bo maene. Te gato te vego. Yes.
ko champion no sona rights cha boy child even nando basukubanga ko kasete gari cha do tata bana wo mwana bwebirwe to bango mwana murano te kilos kunyo mwana mwana ko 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 wanera what we can fight for gender equality but we cannot fight for gender similarity ona kutonya ko fight asa wana banyaruka sawa yes lakini ndio siku mwana huyo muomura yani kwa tumwe priority haya leo mtu ana sama tata kamu sio proud father ile program na kile abana yes ndio kana ndia ngini abana bana nani wasema pia wani chama ngora wow wow yes maisha mwana leo kwa ngaini mundu ndio tana my boy ngata ndo ndio kumyanga maisha au amromino ndo kama ibra so apart from the father be responsible father yes responsible father mimi pia sasa ngo kunyora mimi pia ngo macho yes lakini willingness yogo konya abana bari bawo kwanyorire nero tigebe agenda na se abatata bonsi pi baturigire tirero tebase kubanga kwa biro umwe buri kore gosine myaka meke como kanyoranga bona ayo totenga nki bona achikweretera abana na masesenia kobo father na masesenia amane na abantu bange batameti aruna kwanyore umwana na banga tubwati kende yasaho yorigoro na metenga kikwabo muiburi na metenga kimwana yogo agocha koragera yani tubasokoranga bona ngeine burden kwanyora. I'm telling you nga kero kwa bere umuiburi no bo umuiburi kore myakemeke anjirana tware encorerie wanjirana nga bono ntigete ko responsible kabe umuntu responsible nali okoro ku e father tebanga ni riteria father busego umuntu uri chwati ku chawti abana bago tumetinki bakuri kabo umuntu e father tigana tobe chi responsible fathers. Thank you very much Jacob Matara. Yeah. Aso semi huya tigato cha sobe mento weekend ikonomi yao nanchi na kirena mya asiri kono ndagete nambe ya moncha kirwa kangambia asa baibuli abagaka bari beruwe tukurukutata nande bayi tabirane tugojukumika koba gutumeka kirasicyabo basoka mambe bari gari abana babo bakoeneki abana babo ngobeka bari cyanga bana babo ngwebo ibane bana babo ngwenda muri skuru muso abayibuli mbali babwategetire ko musana umuyibuli naro ko request father lakini ojukumigete koeneki umwana uri ari ndete noyoe mwana yungo norare kereta mo ntukiriaga netie niko ngo bakera ngambia ilioro kutata tali yetali okokoro kutata okoro kutata na majukumu aliyobokora kuno umuyibuli nka toko na kurukutata gotigere to murugi ogokeregendo abarugi baitandonsi asemole emali tukolinde kwa appreciate mu bako ogonde kako bakolera kereke mo kiryoga ndeti chinga kiechi gachabere chingongo mutu gwetuma korumambi mbaka gwera appreciate gakekeri umwe kurukutata kolenda semesa kelia kolende lini mwanya rugusanga mwatume kamo kune family teisa kobanga kera chinga kinogo mwe murunganeri yagera mwale ndege ndoge koro kunga depression wose birengereri aso mugako twale stress mbaka kwanyora umuntu osirire kakinga kiyaye etaraika igoti gatonya ko bwatera na twensi bune family asengencho twensi monto mwe katakonyara nona bandi nandonsi asemole kelyo mugako gonyora ndasiringi 70 na temore ndesiringi 30 chibese chichonse chibemi mwikaranga mubange elinde chinyare gokonya gokini abana singa cyo mwana onya gakondo katata naye ngokuru mama na ntutwensi na baibuli mbiya mono. Thank you very much. Ebanyamurire bagote abanga chinechi pregnant point ngenda te konyora kuwa seti mwigembo mwishimiwa nyere yemono sana igona ataka gotebyo bakenya amo n'abantu baitonga erieta tata eri wate meaning enene ucha somo saja pole moyo na endo wate familia yaye n'abantu bakomoka tata erieta father na watu wale wasi umutotebe n'ababadri titukiriria bali alengi lakini bono liachire as a father yani aba tata ikigusi
erieteri ikari bugore tyo burito wetani tyo burito kumikinyikianda bwe kumsibali yako buri esababwe ngokwanira igo omuntu yo okorokutata aise komochani arare umusibati uri nabanye kabwate kirabwate nabanye karo mu DC nabanye karo mu president nabakende gyonse karo umuntu arari ro okorokutata umusiga aratigere family ye baka ibagari tokeri nene sana kati abana amono musibati amone family musibati uri asare Yes. iko karo okorokutata igemineti eriete neri nene mono ibwenete ko wesiko ase family ibwenete ko buguriwa no burito borobo nene mono ikiagera tata nonyene kera rwari tare gesero igo konyora abantu bagoteba nganya onyare be muri go ta gendo nyare boji konyo go jegi muganya nyare be moyale ese nginjo nere isaba nabo naraba se kokwana kendi gyons as long as yore moyo na ndore tata igo kwego masikani yao unaise abana ngeko garokoro kutata musacho onde bwensi otanyo meti olebosa otabwati bana bakumoroka tata tari korokutata oyino musaye lakini musacho onde bwensi onyomete abana bakumoroka tata oyino musacho obende kwego masikani oliteire kebaki tata erieteri gari mine bya mangana mange asobugima omuntu ore moyo onyomete obwate family ono garato gocha samangana ye family omugola katata iko dokumwene ni ngambi ya mono ari gitige jebsikiaye agagerenda zomochioyo baganja bakaroberia bagatubugori bagatonyora naintubono sto isaransire gaiga tubana takoro kisambo toro getiguna batata amuri sokoro cheito ngato wikirana korokwe yete tata onye tobwaje family. Thank you very much. This one is the Kubolia, Tagate, my Katuba, Yansu, the water 1 hour sharp to Maniko, a killing such with Chamin. Like the Kanasumana Boda Paul, Boda Paul Bicari, Boda Boda, and this is a twin Signaturigan to make a Boda Boda. For the Tika, as a secte, Nebata Mascania, as very bad forgotten. Now we go, Amachaya and Ara as a Boda as a very bad society. Ikiagera twese kutakorera chiburabu abantu bagutumeka mono boda boda oyo mutata abantu banje tekorera dise bagutumeka gaga gusaba ko ne chibura boda most of them na boiko unlike bari pakke becho redo akore bitu bya bone egani bari bakoreta siasa gite na boiga maskani mona boda boda abura na kitora kore creo que no hay un montón de cosas que uno puede creo que lo es reckless pasó por el día pilipilia na que tú na corre te va a hacer statement de que crea esta chachón sin chaño hay una tata que se dice monto o mañana tengo el negas ya o coroño la van a bailar gira o sí pues li tangan pinta itu ko chakera gai ganga o iso ko li chuguru puchons picha ba ko le mo chakera tu be kira be serikali abago korana na media abago korana ndonzi kera set ne wato bole ubuae amonu bosali buae to chaka iga ase sector ya boda boda ndege te ko te banga ekero monto yo mako hosere tiga ko na chireli teneli nene sana ko le na chireki na kero monto ra sayu no musalia eta ni eta bantomba ro bange sana be bangete babwate chi family chiabo babwata abaruhi babo babwate chinuka chiabo bagachite chinomba chiabo babwate chipigipigi chiabo bakonka bachiche town kibamanyete ne biashara byabalete town koligi chibesa bakonye na kulindira abana babo ne libona segati abantu abayiga baboda boda mbara abandi babo chibatume kubo basengejo ya siasa lakini idedake iri kobe ke maneri ke koro kinga sector ya boda boda yonspine ngundu ndege to ko te ko maralianga abantu mbale town igaiga omuntu otamonyole kali no na sumu kutano siasa omanyete ke ntonkere kiamolenta ande ndu ya kabalo ta kire ko inyora sector ya boda boda ya rusiti abantu abange sana siko abantu mbale balenge bibago bagacha abantu mbale balenga ba pastor bagacha abantu mbale balenge no na bagya abandi bagacha
kero montaga chicha sesete lakini dabe gede reflector abalire kobere no mwana boda igo bono kere guikere kwaro ro monto kogoseire otakere kona chero monto uri kina somo yo wembe buno monto binafsi okogosera temine tikero monto yo mako mocheire ige kyombe kike gemagia boda ya kogoseire abantu mbaroro rabange nande namba nyinge na tebe sano isatto iguru yebya 80% asemya abantu bakora boda they are genuine nabakaba ke bagusari neryo yomoyo rosaria ekike gukwanne kumono ko abantu 20 bakora mayasu muntu uyu okay bila sana sokorwa amayirenga biao tatu kumwe binto Kinyanchigiri akembere nanda sare ngenda se Jack with a lot of consciousness that the kwandra ayunu nyanyimbo abanyanyimbo nabaya lakini naende ndilo tuweka twata bana askari si rafiki unaona iweze kulikireria mangana mangagenda ta sensei to ya Kenya ndata kugenda ABCD abanyanyimbo bono iganko baraba bisaba bantabange not because murababe lakini mbaroro bare rock as a team ya National Police Service aye uno munyanyimbo ikine kero ko mushahara gwasomya bana bawo ekero konyora kero kende mokora gwa matimu ndado kebeke blanket c'est a blanket question mokora gwa ebia asenga njobali bande bare ase secte you barababe naye noraiga ogotevinga askari binadamu moko gwate masamio ndi munayotevinga wate askari ni rafiki na samio ndi munayotevinga askari ni binadamu na boy gumo ko lebito bia charity binge to harode gumo kar mo ko uplift na mayaba how do you feel egero konyoranga ayunu mo ko lebiga asweteka ngote moro ko kirikia lakini mwanyoranga kero chia tachire kare moya ta chionsi nchani na kyoko ibu ayona isamuntu matenge na reka sinkuru siangeli anoro longonjaba Muroyo bodaboda kwanza actually okwanire issue you bodaboda gateba inga abantu ba bodaboda mbaro abande barababe abande mbaro barabaya igendeke akwana ike apply every department ngeri gukwanira igoro teri actually igoro ya bodaboda yoke osigoro ya basikari boka nabonyona nabari mumbari na roa kwanyara unabona nari ngari prison sirinde actually ne babataba no mwanafunzi ndegari kizo university ngokore kozi ku social work na graduate na social work community development wanongo kora social work and sociology wana karato na ngari prison na nyoro to mwari mugeto sibire mwari muri ko so school akarara no mwana ore 16 years kamuborito agasibu but one very good defining career ya bari mu yonsi nembe same thing negasi atokora kerko iro monto chingurugete monto na kwanyara iskari no mubi olenge agachaga swegasi kwanyara tara tiketa bili ya ringo yo buibi kwanyara monto na rwate tabigete mbe kurusiko agastechi kunyetika but very good determining abone kwerende yonsi department yonsi nembe na kwa mentioning ngo kwa tori charity no mumuro minto yo kunga sami unaboneka nimbato mbanango support jadari njitatu mwabo lakini mbato mwana bana yo kusoma bunyore gal single support mono so tari no nguru seito na limo ndata nga osana mangana sia so mono so bere bugirango so ti mugirango ruso bosoro so inkingo kwa regenteke igo ngamine nyasai umuntu inchoma nyana ngokwana gase ngokwana abana inchi bari bandi kirito kurwaria jeno umuntu nsometi nari komokora gase anyo mokumusibiri kisani ngokora nini umuntu yaga nsome umuntu nari nge father ya abana baye lakini abana baye apart from ko wasomene nja kambikira ni kandra singa kyo mwana no ga ngokora gase gaiga okore class 8 pesenjio sobo chikumira form 1 mpaka form 4 kangire school njene kartanga tabana wekana nje nyoro mwana wa mwana nje ni edeni eri no muntu na so metine nje ka ni ngumira na nyasana wa matine kinya sana nje mana na kwanya to mwana lakini on chibasi cho on back of my mind imete no musikari but I've decided na amwira ko kore gento kiri kirongi ya so mi mwana oyo otari rated na nje nando no yo kabira actually mwana na kwanya to kuru Kevin pakara yanera akora form 4 kuru class 3 uno mwaka 2013 mpaka mnasti okura bakabona it's more than 10 years so ngingo tebere story yo inga naboko musikari ikaria iri abantu bangete
lakini nabo go choose gukora gintu kire kironge gukora career eri abantu bakora nganembe so decision eri ko make rero igasiga sindi yonse gukora ne bambo dabodore torre na bana boda buno yo minto amrone ne department kita abantu bawo bayiranga bonsi na babe lakini tari bonsi bare babe na bako kora sindi yonsi wa muyo kora gintu kire kiasiga si yo gukora asa mangana okonyora gukora kasi career ya ne ngokora inje batame ngota kiro muntu akuri musaraboye kiro muntu mbele ya sheria yeye country mbele ya Mungu kiro muntu akubuguri umusaraboye ne gasi kwa iru ise itonye buguri chi amaseni bwo gosobo guri chi laano ire bwo nandi nseye njirende teyo ngora abe kokonya gukora ibintu bibi indo taragiye amatoke amwe ngeri teyo ngia kero kona gukora ibintu bibi nabingi buno muntu wanyakomena gasumo gakake osokona kuri stiri wa enkenke litukeli,mo ngocha gukorere so ngoboro nche igazi muna bone yana ngokora nimetenga asubuga mubana nje nimetenga tingocha gukora kasi forever no chobo umuntu omia unoro mutangasa chumiyega na komete kurkwari ngasi gite media ngawatiri ngonya kwana mbeo no chobo muyaboire litukungocha wikarire otari gochika gukora ikintu kiri gukora you are right ebuli bona iga kero ntari gocha gukora igente kingokora bona iga na kingocha kwira na se community ya negari nkingocha gukora after na rule sigente kingokora bona iga so make ji uamuzi irengia ekero gukora igente kiri gukora muno mwako yata no mwarimu arenge yes already bona iga tari bwari mwari lakini inga kinera arenga umwarimu mutindi ogosoma kabisa nza jinda abana beta oboire gososikire so bona kindi kenzi umurigire ryo ndigire tari gukora kasi ndi nzi gukora nyakara ko maetenga mono nga kwairwe gasi yobuzigari yobunyanyimbo mogonyeroka gosegasi yobo chief gosegasi ende yonsi yogotenera abana inchi make sure egasi yogokora nabera basoko kwa masesenia gose kwa maragirire mono egasi na ingirorere goteba egasi rire chinguru cyogotenera abantu o make sure egasi eyo tebasi kokoirera chilana bwogo ekogera nyasaye igakora regento bosyo ndumanya abantu tokomenya buzibosyo toma ko reflect kuchimagega lakini nyasaye rago agokarra kuchibosyo gento kuchikoche miaka 10-15 years to come bona kera gukora uamuzi yokora bonega make sure ni uamuzi irengia ego chakoreta matunda maya asura manase family yao ekoretera masenia wow akoro kumaja kamataru mancho muligere Gatembe TV kionga kiamwa mugusike negi karo special edition ya Father's Day etimu mbombo ataiga tugukwanira ria tutungeti ntuna abatata bakare na bekerero ndegi my panelists asabantu batendiri mige mengega igakurukunga MC Kinyanchigiri eba matanga ebe Kinyangi ebe miga ya kisiasa ebe chibe bishawa ebe kindi gyonse getukunta yale bake MC aba yale MC akiromo ntagete konyo kukubolire bolio MC Kinyanchigiri yes very straight lakini olira neri in depth kero bwatende chivete nikorore buna basacha tokugambo sabatata tokugambo nabangi naba ayi bwatende chi ore MC pakana na semi umbe bitungeti abanya boka kwaniranguri baga ryo musacha bwekerero gusomutata bwekerero ase society kwa jumla this one really a bit complicated lakini libwate ebidanga libikale mono bwate ebidanga libikale mono igoro ya topic yetu bwate rega neke ne bwate yabe na attend functions the most recent one was at Nyamira North Women's Circle abanga mungu na barobe gas andaba na bagwa ntete sana sema ichumba tikira tu amure ko yunga na bato ko yunga again tunta te goteba apa iburi bekerero tubwate bone challenge compared na bagaka abo mwari muri retired nonye no musiko tari muke no kuragira okuya again tukero niki igo tutegete gukora ibintu muna tata bakorete yes ntoyo ntoyo asibana baitu that is number 1 abangina bachakire kuramikanga igasiri takire korokere kuno na abana abamura mwiburi musaka takoretiki tayo ahoro kyumwana uyo ngakiya urubaguru kurabiguga ya engombe ngutigere gwere
twatigeire abana baitu responsibility enene abang'ina abang'ina nabo bakora ndi class conference abang'ina nabo bagusubira abana chianga abang'ina nabo bakoira abana shopping. We have not created chingapi chiabene muna abaiburi babono kuba n'abana baitu nande ye bwata a long term effect embesana because abana babono CBC they learn more on what they see na kyokwe buguri yae squeeze no mwalimu akurikanga to be guided no mwiburi umwakiri kile yonga please that umwake to be guided na no mwiburi but rende ba ntoyo ine challenge ya chakiri otonyora nande ko tabutri una kobo mwiburi mugakumya uikobe present uikobo asabana babo uiko take any distraction neba ne gasi neba no kurigirie TV neba ne simu onye kore na bana bawo kwana bara karabe ke simyarari kando so etafauti itero bono iga muna kwaburi moske na nari kusaba sacha murari montegarete kamuranje tiatema ko bona abana tiatema guikanka twara create time as much as turi busy twara create time na abana baitu abana ko kabari sana kero ko paki piki kwa rusi reflector kwa beke suti mwana manana ngina mwagenda 15 ekikioka no atali yo gweta matem ekego boost emorali y'umwana ekigia koreki ekigia sakere gutubura and it's very unfortunate na ngekora tuko tebya abantu ngaki especially abasachi onye kwa bwatiri my platform bono ega my social media platform igongenda tuko tebya abasacha babono kamuranje tigato wasa abana baitu bono iga kare mwaka nato tebya kare nice kwa konyora umwiburi akunywa maru musibu mwana lakini siku hizo metenga na bongo imokachi na kemuntone mwire asegetiga turagere buya tuyira toko engage kaya Bible ya will tell you amaru arenge reserve for certain age na nda kunywe rwarari esarate lakini tusiku tukuburia maru twatereka nyumba kwa twana mamumu abo twakadunda twacha late na bana abatukaga mbaruchi abana bambokoroteki abana bambaruchi do you know umwakanga abayiburi mbaro bakwimukye umwana bamuri no iburu bamanyita ko sentaunia montari busy umwana yukirenga cyatakira koraki ko iruburu utakira umwana kari iburu nayo bwe webe kangi onye ndagere ko umwana umura gwikobo umusigi kwamenya kujoranga all the time igore boda boda yes umwana atakira ko gwendagera ngoko nguru cyo kumwereri mamu mwabo kumwereri koreki omororire kugwenda gwa koreki wasuke senge nchumu gakana tutebya nga muiburi umu subati asina omwana gachire iburu tutakiria koreki anya kumusiomeri lakini boro squeeze kabatige umwana akora kurunya gitari mamu abakumurire ndagera tata kwa gwendire no blame momo nginoyo so that's why I want to celebrate nabagenda na baro bakwire role yaba sacha taringa senge nchunga otayo lakini otataka kuwa committed for you to be a good father you must be committed number 1 turiko bamusacha ngo kwabeke mbego mwana tarike tumo ogusimaka ne gutuma kwa ndorwa kibugera barori tutagete ko celebrate abasacha barire heroiga baro asabana babo kire step yo bugimo bwabo na mwana turiko give up aso mwana yes abayibuli babona otanga ya mura kwangire ko ngwera kwangire ko ngwera okay tigenze kugambe you don't give up on your child just the way like our father is in heaven atariko give up na into tariko give up nae no kora mistake manya butambinga uyo no mwa uyo no mwana bikakoreki ateberere so nchege ntarako tebyo murari dibageri gwatoire tukwanda abagaka bari batagarata bakabagusi tika to change style to korera abana nganchire deke yemo yukanko mugano nanyoreta ari ekere okay musacha naro to about just a male forum musacha uyo igakorese esako ya matatu kuru Monday to Monday igakoraki akogende stage ugure nyama utuma chiwa single school fees utumira ngina one day akamanyero kure wakane fee
umwana agaseri kero ndende umwana oseri ku school akamunyoka nyumba kubona mamu mwabonga mama ayaba nakira no mwana aseri ku school fees kimaite cyose nikorata ninkorete umwana urza chiti kuganya none ndeke ya mutatu mwabo ababura na mamu mwabo akamutenga ayataka ingi tuwe timamu kwa rasika na kwa n'umwarimu utacha sukuru utatugura no nyankindi kosa amenye stage ekerenyo no gokoraki no ku mama yaro ushuri ko turagari it's unfortunate that's something mwana ngo tumare ari komite yo tumare nakura tena bantu no nyame urage ika ari abana ngaya kaba mu mirako reki arosinya nari bakumanya because abana abakusoma keri bakorotaki keri baroje so nari ku encourage abaga as much as you akore your hard work ibubisi okay bana batakorotiki batamaiti that is why mwaka bone obo tuwa umwana go tumachi basubuti sima mu mwabo eri butano otebiro riri moche 500 o tata nera chira sabaga why you are not present. You are not committed. Kera bana ba korteki ba ko ganeti most. So that's why ngote banga overlibuabon. Overlibuito bono ntu abas aba kaka ba millennials to kweroka. Mbonga burbu mugaka uginda. Overlibuabon gutageti practicability. Umwana akor tata ndu chingu charurima. Kwal tata create time na bana abakomanyenga kai ndo tata mindo tata abako tuburinga ki squeeze na nokora skuringa mtoto ananuliwa ambata ke kwa story you CBC has broken everything abata ke to virus how can a grade 6 child ask the mother na kimwana kutoka that is a question supposed to be directed to who to me as a father lakini tinjo who will be asked we should be present tofauti ya bono neli yakare bible ntoyokoraki ntolikobo we are too busy kuligiria abana abo batamanyi tinga kora kitore kubarika litore so my encouragement ya bible abasacha murali kitoko celebrate tukeri eboka boki wow MC Kinyanchigiri okay nkarigo sabu namba ya Kinyanchigiri ngoko ara buyegasi abana rolunga kindly nisaidie namba ya MC Kinyanchigiri kerubwa tebanga hello getembe happy father's day to all fathers we are proud of them without them we can't make it wasalimie wamewatuwakilisha salimia sana Lucas Nyareru wayumkeru Tom kwa ege sambi ya mano sana Jackson Samuka kwa ironi nyari bari chache Father's Day day tukuri ya mana muno ni gori kiriga ligo torenta hamo na abana asogo tuinyuria na 9 na bagaka tore tisiro chienkai tinga tiches mesi nyinge ndo jigenda tawitikaga bagani bana sesemo ya mutu atinda bayi baga no takite como akanyero na ndi mugori rigori era kuno mwalimu ore bone retiree Oginda. Oh, sorry, Oginda, sorry. I want to retire bono. Na endo le omuiburi omanene na endo na na bonga una tata asituensi ya regatore gai. To te binga se disconnection ya bere gatia iteki ya rege kia bono amoneki ya rege. Ingoro ya parenthood. Parenthood no baleri bwa bana tokonyora Use fatherhood, diambe ke fatherhood. Use fatherhood, yaani koba umutu wenga. Challenge nchiro, especially nga kiyabono. Intu nga kitu akinete, iyo tuwalenga abana abaigweri. Na ande iyo tuwamanyete nga umuibuli dari kwa chokororwa. Ekera gotebiri ngeke na kiekeronge na kieko bwati bone mbechandera senga kiyabono abana baitu otuja to baira gisukuru Mwede ni ndo address indura abana babo twabaira gisukuru baje gosoma ekera bayikira ali gisukuru batwara egroup kuseguru kunga pia group abana bande barwite mechiende mechoketa iyo mechiende bonyasaye batayo mechiende abana bagocho abando kwanyoranga nguli bale bintu gete buna kinyasore kunyora marwa son kwanyora abana bababurukanira abana baria
kwanyora omwana ekera gocha gochanga bwobona kwira na kuru school kwanyora achenje tiare gente kyao yani kwanyora ngatari kubwati mirobiri eria gakubwati mirobiri eria basani bamubekirite ase school negento kende nareke alentire challenge bono iga negento kete tokuruka nga technology technology asumbuira abana sana nero yolo chekara kalento bokong asese itu ya Kenya abana bagutumia technology kwanyara bayitumire bobe kwanyara bono mwana oyo asenge ja gutumia technology igamanyeta mange kubwa muiburi bono majigwikira sagote yu muiburi ngaja tumayitu namanyite ikiagara nande kwanyara na into abaiburi twasoiro matego ime una bono ndiro kwanyara kubwate simi gutaka kubike gento gitotagete kwanyara ja gusikine kwarangiri umwana kubikira egende kiagara kubikira bona aranga takora tiki tumanyite bono mwana oyo iranga waire omwana omwana oyo bono ororire nga egende kimwiburi take maitio start take manyiti ninje manyiti omwana ori bono manya oiranga bona are above the parent bono ri bia komotebia igamanyite binge kurwase technology kurwase friends bona abana bakwanyora sijinga gito babeire a challenge yani kubaronge ibuno tagete kwanyora babeire abana bakongo mbali kuigwa nege ndogende ngira nase yo minto kwana kinyanjigiri abatata egasi twaetwe nabokororanga bange tusinyete chinka kurwe bibilia musaja na ile gasi ya gukora bibilia cyo jubwati go cyo musaja na etwe gasi ya gukora togo janonya na se mugusi umugusi umusaja na manyire gasi ya gukora umusaja igago sacha orento mukungu kunga aya umusacha ne rumutubwenga yani ngamachikenga no mugago korwa toroji bone challenge kwamburia ntebe ose ngakitora ichangamoto ne ringa chirori chitu ibuna bagaka injiri korolekana se chinga yani nga we are not men or fathers of impact at our homes bono kwanyora buno yo mitate ba because of our absence na handa basache se matari kende nga kera bako absent nga babwate reason ya nene iga ba kwe make to be too busy yani nga bali too busy bago toka chinka yani too busy kwa nyora town ya jira basome gazeti takoja kubulia ngangi kegenderete Kenya otigera umukungu abana baigasa bagusinyo umukungu penya kwa batebye nga tigaisaracha alibono no challenge ire nene ekero mwana ko ibunga tigaisaracha inji atale go discipline yo mwana oyo asenge nje gasi ya yani yo wibuli ya musinyire ngabono isenero uja aje go discipline yo mwana oyo bono yabanga kubwatira nangokora tiki nkoyo that is another challenge umungina nandi kwanyore kerana no mwana magosa mwana mange tariko yarora no mugakara yarore mona abana bamura imbanye teko bana banyina ngire kiekene konyora mungino nyene jikoni mwana ochweyire bake jikoni me naikara sera ngina kuruga baganya kugamba ngina ina tariko matebi na lero mwete gisega njiyo yaro nyumba nabo konyora abantu mumenyete nyumba yamo abana gukia ngina gukia jikoni yase kali gukiaria kwanyora ngabona umwana ari ngina liuka na mwana okogosa kwangi na ngogobe kana kumwaka boro kwanyara gukinia abana yabire gasi ngo umwana ukira ni cyumbugite buji kumurungiya kwanyora gasarekete kare utamanyeti asinge ncho utari gutukanga so injenara gotebya bagaka wetera egipindi egrande itangani to bakrambi mono Katembe TV karibu sana umugaka bana inje inanya konyara baga muneri na inje ntiororoke
korwe TV bine lenje nyuwe kana nguri ngukwana mwate banga wana na somete bate biranga mwaka twakororira gu bakora bange sana boro na injirero litugeria Father's Day liambere ile a sweet surprise to me tingwe bana gatembe tigemenya mano igo bono challenge ile kwambuli nere inkorora abaibuli ba abakuru babwate injire raisi asinge jama kikare kubwati bukiraisi na abana asinge jomo gakare gutinina famu bemona sana roji bona aba babono igori bubwatana na abana gisati oji gwako mwisho roe kubwata nyino kura kanja kubuli umwana basi mujo inobe mujo gure okay bemona sana mushime wanyariro umwana wo mutangi ne obeire neje zitako azabando ori ayo ndaba ayabona kuno mwiburi gwejenzi kwane rango kwa niaba ya father chijenzi buri buri tikangirane asenge njobo semia bia mono mwaka asenge njobo semi bwa bagaka babere bakosomi ku maiga na ndema tugenda tukila ne myaka yetu ikirethiri myaka meke kurwa wechibosige yango tigiro tora machukumu na machukumu togo chigotigirwa ngakimokorerenga kuika sense kurwa sense kuika se world yani amachiko agotumeka muno ariye bibiri twahete 10 commandments. It is the same commandments and rules and regulations toire che country mna tokwe kabani tokwe kabanya. So if we combine amachiko ye bibilia to combine rules and regulations and laws che country topo goli muna bagaka tonya tumeka se family toko twara muchando monene na ende bogetirana wa toko basoki. Let me come straight before I answer your question. I told you earlier ngango temande konya gosomi nonye na bangina nebyombe sana abangina baburaka erietari yabere godiro baburaka inyoranga nabagaka mbaroro na barabo abayikora yani abatakanu lakini erietari baburaka erinywerete sana ngo muburaka no mongina beba inga erieto baburaka ndi bwate no muhaka lakini kerango kora analysis ekaron koligereria sobwagare abagaka igabakete asense wetani abangina iki kiagarire batekirie course ba bogoiri li yanderi baroranira mabera mpaka batumitri yani ba twasirire katikati batumerire lakini bora nonyene karaba nkora gendo kende yons mnabangina bako chamo bakorerana yagara mwebwa don't forgetting and what the Mother's Day, don't forgetting and what the Father's Day, and what the world girl day boy child mboro ya jage gocha angechi abo fida ne chikurwanira abakongo ndora twara insurance ne chiroya chikurwanira abagaga ini court actually gatubwate chiroya chibekere cyose yamo chikarosie rishirika riko rugufida kajyo kuno musubade fide manye nariyo ramanye sese nyake mini timanye tingi ba mini timaga ngi ba mini ti fida sese nyake mini iyo kororo bokungu gete otebe ingi twamenyere na barabo amono boba borobo nene mpaka batova tekiri abana twasinyirwe kanga nase bare ekiagaragara gutaka koregebisha iko konyora mongina tangaina busiga iga ya mashirika abo akumugwatisi yagero gochokosa ogo turiga okoimogi igoro twarekana ko babantu torense parabo bari igoro asengenje bagwegwe gumono ne serikali bagwegwe gumono ne kanisa bagwegwe gumono na mashirika mbali jeni chiyo bono twatoka torege gatomare tokanyete esi yesa gochira bono no tore abagaka bayi muke ebiramo bingoruga
emechando bagwetera Menge. iga bagwetera emechando emenge no boremereri batobege tutweyagara twaro kwa batata lakini naendo ise gotika toro kutata nande turaikira nabona ase community nabayogorra kwabire matago nataka koremia basaja inga nonyera batabwati abana babo lakini baadapteti abana bora abana bakora batata nabaruseirie gobia ekiagara boremereri kuno kwigoro mano apa gusiba gakwana mangana atare ntamanya nando mugaga kale kigarado somi ngato tukanta kana monto utugenda kana ngombe egaro kama mabero goreki I don't know what they meant but just analysis inko nyakokora igongo kongo inko machikori ringa abasacha igatwe sacrifice ri twabo ile mesigende merito karo kende okanyoro musubati karino mwana okamorenda ase family wakini ndio mwana uritamanye ndekende lakini mwana gakonya kugiriro gakonya ko machua mama mwabo no ari magakonya ko mama ndera ngo maito tatatu mino yagero mwana uri ocha gokoa headache later lakini ase ngenjori tata kware merarito basa kwana enkoro yao yateke abasacha bana zo kogori ngayani konya mwana otariyo so aso bwenge the only problem we have in this world, the only problem we have in this country, the only problem we have in this nation and we see kiaga no to wate chikisa kila rituko usi Kisii County and Nyamira to wate chi problem ngamo sacha nemo getaka ngento mwana na abana no mukungu musacha nemo getaka Kenya abana ba batatu no bana no mukaya kabika jinsi yaga imbe musacha nemo getaka bisike nyumba gasambo egento toganeri gokora gotwekire ndu komanyaya bono at least toye guri bagari saine chi organization tigendere cross day in day out tinyare gokora basacha counseling Yes. na tinyare gokora chi family counseling to tuare chi organization chi gotobori inchemo na mokane twagenda oro twisaranza oro rebidiriti nga twisaranza twagora counseling inche inga kitobana to kini abana aba egere sanity ya tata na mamenga ndra koraki gendera koreka. Let me explain now asiri swali kwa mbolinga inche una inse actually abana bane njenda father of 9. Wow. Abana kianda temete sana mwa Wow. abana bane abakwani kezi bya muri mwezi zingongo jenze bya muri mwezi abana kianda mwana akere chingo na Musacha kamili. I can explain ngaki abana abari kianda nani nabo barigo Ebono. ngekero mwana no mwana no kurukusiri bya igare United States igare ya New York ne kandigere de kurwari gyara na mutumere link baba mwana one no ndega igare kurigere mwana one na korori dabo aye yasaya zo kutaja boja bokya nimbwate momura okurukusamiga okorega sese ni chiyo kisumu gaiga oina bana manene nimbwato mwana ndo kurugwa innocent amana abande ndata ke kote babonsi pi sinjo wanja nimbwata sabana bana dare ko request iga ekero togendrete kungangana koiranie country irane asoboronge koikaba sacha tokuru kwa batata babana toteme sana tokorera abangina baito counseling. Yes. Toteme sana onye mongina ga kobwete ga gotogonyera kweringa bono ntage tweringe horobe egoro motebi kitokobuna so that ayenere mora igwana abana barore tofauti toba isaransinse toba tebya ga country kana gaito kakoya iko kayire once ogo taiwana kwechinyomba nakukwarendero watananekana paka abana baswire ki street ekaro kende karongo taka gukwanira omwana kyagaranda tukumo kwanira puno mo kaka bomochi puna tato mwabo na puno mo director ye family yo lakini ugo kwana kwa machikorekana bo sese nginjo karo kendo yubakomera nera mono na mama mwabo ekara bakomera na mama mwabo mbari go discuss igoro ya future igo bago discuss igoro ya present why mameni nataka kwenda kufanya kitu fulani, mimi nataka kwenda kuimba, mimi ninataka hii mama mwaba so mubisi yobo nene onye turi yawe obogori eroni omwana oli chibeza ziringiro 40 umwana oli kwanya orobo ile binda chianga ojakire ko print chianga achira ko street. So if you dare o question yo mwana oli yakore na sema mama mwabo marago bina botara agire mumrona so egendo nare ko request ogwetana nekana neri baga tiga ndrete ko suka ko family
abaibori twachipike kwanza inche amono monginone twachipike kwanza Yes. tubwata n'amaboko na turigereria abana bamwe abantu twaretera sense irionye onde karega abo tagete gutware kara kitego tagete gusaria yatokange to kumusangira njenere kumukwanira semeza ese ngenje tutabwate biranya ne biranya serikali ndigete gukana bonanje nanya goja abana bane lakini kubara abakengonya kubasubunande kubaigere ekigete ngo tigerororo so tategere ogukwana kwabo kunge lakini kigo dogo mongino ngengeire ngo chidoro gusario abana abo nare ko request ya baiboli bono mwensi andonsi asemole ntobwati country ende kotatige country yetore ntobwati mochionde kotatigo mochioyo tamenyete ntobwati bana bande kotatiga abana aba asenge nje twikire ko banyora nechinga kingo toeterere ngo toetane chire tiga toteke time tokwanira abana nabagaka bayagwa masikani lastly I have realized abasaja nabo bakura abange mono wetani abange I have realized chikanisa iko chibwata abange na abange wetani abasaja na I have realized onde bwensi otagete ko chake kanisa abantu bakora chaka na barabo nabange abasaja bamanya gonya gochangora ekere bintu biganda gotira nale ko request abasaja inga ekyombeke kyobomo fokogendera amone family elioro kutata wikoma wanya sai ama chiko 10 commandments mukungu tabugorretia nyai wanya tumeke no musaja nyabogorre onyaetwe yugo ikomukungu aruriba goja so musaja Okay. Karatira abona ndo chenga chinza chikareko to mugongo kyande gikumi boda man vikere. Yes sir. Wakili sana. Tutango mboto au best turakole egera tuchinji chimbu chetu egera responsibility yetu na fathers te basigo chikoba igoro yamangana ya kwani rumo no munegoro yo mugakoyo ama mugakoyo asite kekemo egera tuete round iga egera tuchigokora egento njina tagete gukwana kyo mweli to chikokorera rinde egente getanga ni pi ayabuno mwiburi umusaja we family nambe yemo kabo muntu gwetuma soko gende chikoboro irane kumaite chiabora lakini ngwa soko wachikulinye egento giya kabiri tonyare kotoka chinga kya bana baito batoganetie egento kende kya gatatu kire oyo minda kwa nagaiga talikera chinga kyuboneta ko murugyo gochibesa chokwanda gukora shopping ama tukande kora bieka ekobera abana bakora bamanya tata nerengo torente nari abana tibatigara kumanyanga umuntu bwieka kaigo muchuye go guturage lima mama ngakurubwaga kiete mbaka buna boko iro muntu abana baroche mamu aje bako ikungangwa chite mbaka matukani nabo bara konyoro ne bakonyora bakoboli nkigoro tachite mini wali ngwachite wachite bara iro gasoka bara iro tonyale ko ba failable elinde tonyale kolinda abana banyale gukina sinje generation ya change ebinte binge byanalire bonchoka we katonyale ko bera mona abana bayiga baito tonyale ko baoro kiembu yo boyboli egento kene ngokora boniga abaiboli abagaka tigatonyale ko bamaiso na kire bintu biri togokora ese njo oisogota makoligere mono nyabagaka tibakokora umukibo gwetuma abasubati baganira takonyora chinguru chinyinge mono aso musacha ese njo kere organization ya korosiwa ige goche ye kurwanirira umwane nyaruka no musubati ogo chikoligere kwamba yakonyora nga sabantu 10 bakoli no mushahara wa serikali abasubati 6 bakoli umushahara bantu bakoli umushahara oligoro abasubati bakoli umushahara umonge kobwa abasacha chio bisi chinyinge boniga buna tugukwana oli mu 60% asemia irene njone tito wetoma tonyale koirania masikane ita se family igo yunere nchira togendere tego care na kohererwa na nyasaye tatege tiboigo nyasaye tegete umusacha gendere gotigara ko bumutubuyenka Okay. Thank you very much, Vikel.
Jack twakwani legaba bantu bakwani mangana mandi pero kindi kwana ngo engane monero na yuwete etungetie discussion yega chikento na tebe first ebuku ya kitabu ya Proverbs 22:6 ebatabanga oroki umwana obuchinjire chiara agende ngene yabana sobo ko tuweta uchiba yes njigende ki yonki gendete sana nandiko kubundisa umwana ogenjira ko genda inchirebe yokumwabwa Nyasaye nandamanya muna asebuku ebuku batabanga sikaiso na nyoko yamana batabanga irina riri chikolioka libwate engeria digo chane promise I think promise na engeria eira nga irina riri chikolioka libwate digo chamane eira ne rie yokomenya myaka mingi so I think mwako na bako pia witness nako nyoranga nankuru asebuku abantu bakaragerera abana yabwata nabagaka taringina umwaka kwimuke bachaka ko seseni abana bago nasibu ngora turingo mwaga na roseneti abana baye none litirinje indokire Jacob yes Jacob na senetiwe asoko iro mwando umuntu kuri kwanga Esau wana kero omwando oyo Esau agocha Jacob akoro omwando oyo isomo seneti sonde tote abana bantegera tare abamura nche butambe maybe igento nkonyara gotia abantu iskogari gose keranyore libaganike temine think tato mina akorrete tato mina kuranyore tare ta ayana bogo otangansa chinde tare ngi go support biya mama go support biya yes abera iso wabere iso no mwana bana no muchingo renge sawa lakini ali nyare go break ento keria asimegete ebukunera batabane bire ni rengiro se Proverbs bare batabanga wetera ogotegwera ko monto yomo ensega so asebibi lakini wetera so kuwera ko monto yo renge Yesu Kristo agasebwe generation yons kabo monto yomo okoigwera se family batabanga ki my father na kwaringo monto muri tokora tibinto buyano more kwarenge tiganko abere egere ekasi litenya ko bwati gocha se family eno onyare go save a generation yeno nande bukunera batabanga umuga komia igagotige inheritance umuntu umya agagotige inheritance asabana baye omwando asabana baye abantu mbere bagosomia abana abeburi kwa musominga na investment yao mwana ule investment yao wasomi for your information mwana ule nachanyo mukungu okonyo mukungu kwanyaro mukungu anyoma nza chindo omugambire nakuko mugambera wana ingo kwa expectation ngo mwana nasoma tinga engineering investment yane turuchi abona already chi konde chance ko koraid chi interest amagani achakire gutumana yes kwanyaranga nje wakati mwana namusomiri enga bona nje nachiri retirement no mwaka oyoro chachiri retirement yari bije gabigete suti yae koma omakarangelinga tangono mwana honto mena chibasikiro mutinyi ndakiro kwanyaranga mwana nere gose wanyorere family gete osono muswati omwere gochigega wana mwana no gocha agocha go sendi mu mwaka so as much as tosomya abana munaje omwibori nande tema ku create time yokorosia kantu kago na kabana gapikipiki kago kobeka na bana gatinga kago kobeka aso gocha kurusi bintu byago karenga kiyaruroro tobase ko somya abana ngana bana ni investment yawo ati gocha konyaro ko kasi abana bago gotakire ko basesenia nigiyo kanjira nyaro teba. Thank you very much Jacob Kinyanjigiri I think yuko wodi tigende kwa jumla kwa nangebirenge bya we discussion yana kwa jumla ile kidi ya farasi ngake ngambia mbona sengencho kandi no kubali tukore special na abanyekande na nombera nabasani bana bayasami mwaka uno it's good to know him mana nyore connections muskina umwana wa nara America muskina bara tambuki ebintu ni na bigo toreta ham taito kwani gente ebintu bibiri byuka yes number 1 asaba kaka monte garrete na yi prioritize abaga ko to kwireka kwa ndanya gitari litukiri tigamba inyolinga it is very very important tiago postpone oborwaire oyate boko kubwangu sometimes ngonya turi twa kubwangu kuranje nya kore ko na chite insurance yawo kwa igure bubi kenda arali
kenda nyagitari mubiri tuiye karebere kenda nyagitari egurire luku mwaka muruchi retired esutie match smart naje kugutina na sabana abana bakoranga this is a father tali bayo gaki egurire socks nande kintu kiri very sensitive bakaka ndiri ku prioritize kugure yange enke munya bira sugutumira ugeyu umugako bigi igure nyora sabi kakia bakaka bamintu montegerete e prioritize egurire na mbeye kugwe kumba igasa abantu bakotera kambi yokugaita ambone socks no socks igento kende encourage abana bawo hug abana teko musacho mutindi umwana teto ko teino negento aho bote ngo teitata ngo jaji ari kaba ready umwana ga korebuya mugure no chips tali buyanga umugaka nga umwana wako kuguru chips na chips ne biasi ilo umwana out once tigana le binte so that we reduce on even early pregnancies omwana na tindi kukwana ngiri bageri ntebenga ekiombe geitu kyage sarati bonchari chapter ekiombe kyage sarati tuage chakire muna abasa bake rero ntwisaransa kukwana ngamana kyatungwetera igonta ketukwenkare cyabagaka ase muri mataruminto no yana muna mura mwana umuntu boda genda morosi safe space umugaka ara chago tenga ataringa niki na ukyangarite aiga no mukungonga ntaringe tago kira ko wate problem injua safe space yeyu tebaga ngo itutore igonta ketukwenkare ekiombe yako ari bagari okugochoka ekiombe ko okugochoka abagaka turikutete no ngo tenga no tukubira twatenga limu twasambe bituma kwarori sunta ketukuba encourage muna abasubati babwate chimeri ground cyabo naintu abagaka tatu yakorosi ubumbi bwetu boke fide yo otukuye chakantu muna abasahaba ke tutuareke sana tikitu kigucha once in a while toko konya nango kana na chiombe tokonya negusuka muna abantu aside yako nyabo kaka bonsi barako bayabono Mungu awabariki lemereri tuli perfect kila litu kuno gusoma kila litu kuno kunya ko improve ko bomwe buri umya ancha abana bahag by high five whatever you will do better biyamona so to host happy Father's Day. I close the crop. Thank you very much kumwa yanko naye edekemo okwana ringana ilimo kokole biyamona moraria egento naro tabaneke jena abu mwalimu karitaya naroranga eskuru umwana kuirwe eskuru tegendo kingenjo mono kiagere bibilia gotebanga ekioge yatirie ekioge nabo igo mwanya bantu utiri mwanya bantu nde aige eskuru asabana abagucha gogenda bale batierigwe babwenere batakoba people of impact in their society ekiagera abarimu n'abantu bari muhimu sana ase obogima bwa abana naende ntugujukuru ku proud fathers onye ntugubeka abana chisukuru basome batakoba ebyuge batakobogeigwe batakoba sharp batakoba men of impact and women of impact in society ikina kinara goteba senyo na abu mwalimu school ni wate meaning yene na sana so mwana gutumira akero kuri kamera yekiagera ndero gwachire gaiga gusiritanga nikigima manga mai ya sabantu babere batatu bakuru chinga wala kwa TV. Okay. Biamono inje sablo ni mugambi oginda no ndege tembe TV ga igona atakanto mere omonginone ere ni amaiga motebye ngana ikira na kara bisuruya tuasire gukura ngojande tusieka Biamono sana tutenga mwakwanira mwana ya nyari chisekondi thank you igona lengereire nga tigana nje nkwana chisekondi tatu choka muna mkwanga ile moraria
tiganda ya bagaka bonsi barega ngakero kende abasacha seri tukende rero abangina mutuwishire tinga Father's Day kero kende ndoka bamocherete osama bose twabe tokora gatwara ko basaka aende magosa ndero tora bato kwirorera gakigamba mo naintwe tonyare kwabirana tusukume family abana batwanje teko boy gabagaka Ndio sisi michigo cha ndiko nyara kubwa mwana boda boda abana boda boda bamino mbarari batebi kulinga imone timu no ndipo nsura tumira mai ndete kukwani stage ya neos pengima ya boda boda ngo chakero mochia manyone Dominic Ogure ndete kukwani mu Benson Blessings nkwani yo ndokoro ku Samuel wego ndete kukwani mu Rugiono koro ku Winfreda kwamboka na gokira rero nali gere message narora ndumere nga happy Father's Day narora ne miujiza gende akina wena mora Diana Gisare Teresia kiru abana babitomonsi na bakwani kika Moses ni wesa Jack. Yep. Just 30 seconds. Kwanza kabisa ndetote bana abantu bana bagurukemera gali asenkurukuru no mugonchoro nabaiburi bane ndetukubatenga mbiamono abaira magemoro go yarero timbati mangana mangu kwano jenga sinsisti ichitomnyaga tiari yura na control masaa go tanga chierire tiankore kana dintigere ke nyanjiri kwana ta sikerusko Nyanjiri na musike wesiko lakini na tiambo aranje kwano abantu baminto tagete gutuma me gucha sekiombe kya bagaka gisarate yes kya bunchari mbuya mona suwanja guchamu maigandi no mwaka tata Samuel Oseko mwaka mbuya mona sokondera kobaiga na mama Omoeli is my dear wife Jacqueline Kemuto uswati reo nambika Facebook oli kabuya sana na inche baba ngote inga ninteme sana na inche go celebrate na basani bana bakikao and all my fans across the world may you have a good and happy Father's Day special. Thank you very much chipanelist chiana sogo chana bego twatwalire chi enkwane ringia no nyachinza chiato omo gongo ndenginga alibonse nyasaba seni mwakwana akunire umurigereri skali. Thank you, God bless you. Mwachu umurigereri mbia mono sana ase konyora chingaki na bego tuligereri na gutukura kitu takwali bago ikirani specialist bari mwaga nigo akadisimana kuriga chujumbega chingaki cyanga kulende amkyo kandi mbia mono sana oigo gukorera kurugaiga ndagete ko batebinga ekienge nchonkeringa ekero kwanyore opportunity yo kukiri tukolinde na opportunity yo kwa siri tukoli ya liberikia tumira ne Jumapili ende asege karuna rero abaminto webwiga gochaga kera umurigererio kwae yamono Happy Father's Day kama dawa kikoraga chinsenye amangana maiya asenjira yuvukira